Wait. Okay. Kamera. Okay. Mr. Fukaha, you have start this meeting. Well, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Before we start our lessons today, let's say basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. I would like to say thank you very much for Mr. Kamurdin as the host for this great morning. Uh, Good morning, everybody here. Good morning, sir. How are you today? I'm fine, thank you, sir. Fine, okay. Today is Saturday, 16th of January 2021, the first day of the second semester. Here I will inform you that we have some topics discussed. We have some topics to discuss in this class. Actually, there are two topics or two chapters that we will discuss in this semester. Chapter 8 and chapter 9. For the chapter 9, chapter 8, this chapter talking about what a shocking news, as we see on the screens, discuss about how to express and how to respond some shocking news, also discuss various grammar. And for the next chapter 9, talking about you must take your passport, which discuss about asking and responding obligations. And some grammars are futures and also the use of should, must, have, and others. If possible, for us, we will discuss other topics. Yeah. So let's we go on to our material today. It's mean chapter 8. Chapter 8, Vocational School Grade 12 Al-Karimiyah Sumanep, SMK Al-Karimiyah. Okay. What's shocking news? Chapter 8. Go on to the next slide. Okay, here we can see the social functions. So after these sessions, after these chapters, we will know how to inform the readers or the listeners about events of the day which are considered newsworthy or important. The second, learning focus. In this topic, our learning focus is announcing news, memberitakan suatu berita, and responding to news, merespon suatu berita, and also we will discuss about grammar, various verbs here. Oke. Jadi dalam chapter ini kita social function, fungsi sosial kita itu kita bisa menginformasikan kepada pembaca ya or the listeners atau kepada pendengar about event tentang suatu kejadian of the day which are considered newsworthy or important. Suatu kejadian yang layak untuk kita beritakan atau yang penting untuk kita beritakan kepada orang lain. Today our learning fokus kita hari ini belajar announcing news, mengumumkan suatu berita, announcing and responding to news, merespon suatu berita. Jadi tidak hanya kita bisa memaparkan suatu berita, tapi kita harus bisa merespons suatu berita yang diberikan oleh orang lain. Kan nggak lucu, misalkan ada seseorang yang datang ke kita, hey, do you know kabar hari ini? Apakah kamu tahu kabar hari ini bahwasanya ada banjir di suatu tempat? Terus kita malah haho, nggak tahu cara merespon, kan nggak lucu kan? Nah, maka dari itu kita belajar how to respond, bagaimana cara merespon suatu berita yang diberitakan oleh
teman kita. That's our topics today. And about grammar, we will discuss in the next sessions. Next, announcing news. Okay, how to announce news. Bagaimana cara kita menyampaikan suatu berita. Caranya dalam bahasa Inggris. Yang pertama, hey, do you heard bla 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 bla? Atau bisa juga, I heard that, I read that, here is a news piece. Oke. Yang ini news ya, ada tambahan S-nya. Here is a news piece. Dan yang terakhir, this is a hot news. I heard bla bla bla. Artinya, hey, have you heard? Ya, artinya itu, hai, apakah kamu dengar bla bla bla? Bisa ditambah, apakah kamu dengar berita hari ini? Have you heard the news for today? Misalkan begitu. Kalau yang kedua, I heard that, saya mendengar bahwasanya, silahkan ditambah. Misal, I heard that earthquake Sulawesi. Dengar bahwasanya ada gempa bumi di Sulawesi. Misal, tinggal kita tambah beritanya. I heard that, itu artinya saya mendengar ya bahwasanya bla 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 bla. The next, I read that. Ya, ini kalau misalkan kita membaca. Saya membaca berita bahwasanya atau saya mendapatkan kabar dari membaca ini, dari membaca koran misalkan. I read that. Bisa membaca dari koran, bisa membaca dari sosial media, bisa membaca peristiwa dari berita-berita online dan sebagainya. The next, here is a news piece. Ini adalah potongan berita. Nah, kita tambah lagi, silahkan ditambah beritanya. Here is a news piece of the new tragedy hari ini. Ini adalah potongan berita yang terjadi tragedi hari ini. And the last, this is hot news. This is a hot news. Ini adalah berita yang sangat penting. Ini adalah berita yang sangat trending. This is a hot news. I heard, saya mendengar, gitu. Tinggal kita tambah ke belakang. Beritanya apa? Inggris terus ditaruh di belakangnya kalimat phrase tersebut. Saya bacakan lagi. Hey, have you heard? Ya, cara bacanya. Hey, have you heard? Perhatikan cara bacanya. Hey, have you heard? Yang kedua, I heard that. I heard that. Next, I read that. Here is a news piece. Here is a news piece. Here is a news piece. And the last, this is a hot news. This is a hot news. News. I heard. I heard. This is a hot news. Next. Responding to news. Oke. Yang tadi itu how to announce, bagaimana cara kita memaparkan suatu berita atau memberitakan suatu berita kepada orang lain. Yang sekarang adalah how to respond, bagaimana cara merespons. Misal ada teman kita yang memberikan suatu kabar, baik itu kabar buruk ataupun kabar baik. Karena shocking di sini bisa terjadi untuk berita yang baik ataupun berita yang buruk. Misal berita yang baik, saya mendengar bahwasanya saya mendapatkan hadiah dari undian bla bla bla. Nah, itu kita bisa shock. Shock itu artinya adalah terkejut ya. Kita bisa terkejut.
itu adalah good news. Responsnya harus dengan good news. Begitu pula jika shock-nya itu adalah bad news, ya, kita meresponsnya dengan yang shock bad news di kotak di tengah ini. Atau bisa juga dengan disbelief yang paling kanan. Oke, responding to news. Bagaimana cara kita merespon suatu berita? Untuk yang good news dulu. Misalkan ada suatu berita yang sangat mengesankan atau yang sangat menakjubkan. Wow, kita bisa meresponnya seperti itu. Wow. Atau bisa juga dengan incredible. Incredible. Ya. Incredible. Marvelous. Marvelous. Atau bisa juga dengan really. Ya. Really. Seperti itu. Wow. Ya. Wow itu artinya tetap wow. Gitu. Incredible. Incredible itu artinya luar biasa. Incredible. Marvelous. Yeah, anyone knows what is the meaning of marvelous? Marvelous. Biasanya ini teman-temannya Upin, ya, Jarjit, as I know, yang saya tahu, Jarjit itu sering mengucapkan kata marvelous. What is marvelous? Marvelous is hebat. And the last is really. Really. Really itu beneran, gitu ya. Wow, incredible, marvelous, really. Jadi ketika ada seseorang yang memberikan suatu berita kepada kita, kita khususnya berita baik, ya, kita merespons dengan respons seperti ini. Wow, incredible, marvelous, really. Tinggal dipilih saja. Jangan sampai seperti kata saya tadi, ketika ada seseorang yang memberikan suatu kabar gembira kepada kita, lalu kita tidak meresponsnya. Itu tidak bagus. The second, kebalikannya dari good news ini sebenarnya bad news ya, atau shocks yang bad di tengah. I was shocked to hear. I was shocked to hear. Next, the news come as a complete shock. The news come as the complete shock. The news come as a complete shock. Selanjutnya, we are in a complete shock. We are in a complete shock. It happened out of the blue. It happened out of the blue. Who could predict it? Who could predict it? Okay. I was shocked to hear. Saya terkejut mendengar bla bla bla. Saya terkejut mendengar bla bla bla. Tinggal kita tambah berita yang kita dengar apa. Misal, I was shocked to hear Sriwijaya Air. Saya terkejut mendengar peristiwa Sriwijaya Air. The news come as a complete shock. Itu artinya kabar yang datang sangat mengejutkan. The news come as a complete shock. Kabar yang datang sangat mengejutkan. We are in a complete shock. Bisa kita merespons seperti ini. We are in a complete shock. Kita sangat terkejut. It happened out of the blue. It happened out of the blue. Itu terjadi begitu saja. Itu artinya. It happened out of the blue. Itu terjadi begitu saja. Who could predict it? Ya, who could predict it? Siapa yang bisa atau siapa yang mengira ini akan terjadi? Disbelief.
kotak yang terakhir, itu jika kita merespons dengan cara ketidakpercayaan. Contohnya, bisa merespons dengan I can't believe. It is unbelievable. I or you, ya, bisa pakai are atau I atau you. I can't imagine. Saya tidak bisa membayangkan. Atau you can't imagine. Words can't describe. Ya, words can't describe. I just can't believe itu artinya saya tidak percaya. It is unbelievable sama itu tidak bisa dipercaya. Ya. It is unbelievable ini tidak bisa dipercaya. I can't imagine atau you can't imagine, saya tidak bisa membayangkan. I can't imagine how Sriwijaya Air fly down on the sea. Saya tidak bisa membayangkan bagaimana caranya Sriwijaya Air itu mendarat di tengah laut. Can't describe. Tidak ada kata-kata yang bisa menggambarkan. Atau tidak bisa digambarkan dengan, atau tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Words can't describe. Seperti itu. Oke. Responding to news. Saya ulangi lagi cara bacanya. Silahkan diulangi ya di rumah masing-masing. Oke. For the students, untuk siswa-siswa ini silakan repeat after me. Ulangi setelah saya ya. Silakan aktifkan mikrofonnya. Please activate your microphone. Heliatul Aini, Muhammad Syarif and the others. Okay, repeat after me. Ulangi setelah saya. Wow. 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 Incredible. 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 Good. Once more. Incredible. Sekali lagi. Incredible. Incredible. Good. Marvelous. Incredible. Marvelous. Marvelous. Good. Really. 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 Oke, good. Sepertinya terjadi kendala buffering dalam suara. Oke, but no problem. If you can, jika bisa ulangi setelah saya tanpa mengaktifkan mikrofon ya. I was shocked to hear. I was shocked to hear the news come as the complete shock. The news come as a complete shock. The news come as the complete shock. We are all in a complete shock. We are all in a complete shock. It happened out of the blue. It happened out of the blue. Who could predict it? Who could predict it? I just can't believe. I just can't believe. It is unbelievable. It is unbelievable. I can't imagine. You can't imagine. The last, words can't describe. Words can't describe. Okay, next.
example. Good. Okay. There are 3 examples related to our topics today. As we know, in a few days, beberapa hari yang lalu, we heard a tragical accident related to Sriwijaya Air that fly down on the sea, and the earthquake in Sulawesi last night, and also the flooding in Kalimantan yesterday. So we will study how to express and how to respond shocking expressions in English. Okay, example 1, ya. Jadi beberapa hari yang lalu kita mendengar suatu berita bahwasanya ada pesawat yang landing di tengah laut. Bukan landing namanya kalau di tengah laut, tapi tenggelam. Nah, juga tadi malam ada berita bahwasanya di Sulawesi ada earthquake, ada bencana gempa bumi, dan kemarin ada juga flooding, suatu banjir, bencana banjir yang terjadi di daerah Kalimantan. So, how to express, how to announce the news, bagaimana cara kita memberitakan berita tersebut kepada orang lain. Oke. Contohnya di sini berkaitan dengan Sriwijaya Air. Ya. I heard Sriwijaya Air lost contact on Saturday. Ya. Saya bilang ke teman saya, I heard Sriwijaya Air lost contact on Saturday. Saya mendengar bahwasanya Sriwijaya Air lost contact pada hari Sabtu. Oke, jadi saya mengabarkan kepada teman saya. Seperti tadi, di sini ada I heard Sriwijaya Air lost contact on Saturday, itu adalah topik beritanya. Lalu cara meresponsnya, I was shocked to hear that. Saya sangat terkejut mendengar berita itu. There were my friends in the accident. Ada beberapa teman saya dalam kecelakaan itu. Jadi seperti itu cara announcing and responding the news. I heard Sriwijaya Air lost contacts on Saturday. Oh, I was shocked to hear that. There are my friends in the accidents. Okay. Yang kedua, ini adalah berita pass away of Ali Jaber, Syekh Ali Jaber. Cerita wafatnya Syekh Ali Jaber. Berita duka. Hey, have you heard Syekh Ali Jaber passed away on Thursday? Lalu meresponsnya dengan, I just can't believe last month I met him in Jogja. Hey, have you heard Syekh Ali Jaber passed away on Thursday? I just can't believe last month I met him in Jogja. Jadi artinya itu begini. Apakah kamu sudah dengar berita Syekh Ali Jaber wafat pada hari Kamis kemarin? Oh, saya nggak percaya. Last month, bulan kemarin, saya masih bertemu dengan beliau di Jogja. Merespons dengan ketidakpercayaan. Saya masih tidak percaya dengan berita itu. Last month, bulan kemarin, saya masih bertemu dengan beliau di Jogja. Dan the last examples di sini, I read that our government will distribute COVID-19 vaccines in February 2021. Really? Oke, seperti itu. I read that our government will distribute COVID-19 vaccines in February 2021. Really? Ini mengabarkan bahwasanya pemerintah akan mendistribusikan vaksin COVID-19 pada bulan Februari 2021. Lalu meresponsnya dengan, really? Benarkah? Seperti itu. Sepertinya ini adalah kabar baik. Dan direspons dengan, really? Benarkah? Seperti
Atau others accidents, other news, berita yang lain tentang earthquake yang terjadi tadi malam. I heard earthquake happened in Sulawesi last night. Ya, I heard earthquake happened in Sulawesi last night. Saya mendengar bahwasanya ada gempa bumi di Sulawesi tadi malam. Lalu kita respon, I was shocked to hear that. Saya terkejut mendengar itu. There were my families over there. Di sana ada keluarga saya. Misalkan ada keluarganya. Atau berita seperti yang saya kabarkan tadi bahwasanya ada banjir di Kalimantan yang sangat hebat. I read, misalkan kita membacanya di Instagram. I read on Instagram, flooding has hit in Samarinda. Sorry, in Kalimantan. I read on Instagram, flooding hit in Kalimantan. Saya membaca di berita Instagram bahwasanya ada flooding, bahwasanya ada banjir yang terjadi di Kalimantan. I just can't believe. 5 Saya nggak minutes, bisa percaya. 5 minutes to 5 please, sir. minutes. Okay, thank you. Thank you, host. Next to the next slide. Lanjut ke slide selanjutnya. Oke. Di sini ada suatu conversations, percakapan. Saya bacakan. Dinda, Dinda, do you know something? What about our friend Sarah? Sarah? What happened with Sarah? She confirmed as positive COVID-19 yesterday after her journey from Bali. Oh my God, I don't believe it. She hospitalized and quarantined in Surabaya. However, we have to keep ourselves far away from COVID-19. May Sarah get well soon. Oke, jadi di sini percakapan antara Sarah dengan temannya, antara dia dengan temannya. Apakah kamu tahu sesuatu about my friend Sarah, tentang teman kita Sarah? Sarah, kenapa dengan Sarah? She confirmed, dia terkonfirmasi positif COVID kemarin dari perjalanannya dari Bali. Oh my God, I don't believe it. Saya nggak percaya itu. She hospitalized, dia dibawa ke rumah sakit dan dikarantina di Surabaya. However, we have to keep ourselves, bagaimanapun kita harus menjaga kita sendiri dari COVID-19. Semoga Sarah cepat pulih kembali. Amin. Jadi seperti itu contoh percakapan yang terjadi tentang shocking news. Next, exercises. Ya, I have exercises that I will send you on WhatsApp group. Saya punya exercise, punya latihan untuk kalian yang akan saya kirimkan di WA group. Linknya sudah saya masukkan di website. Tinggal kalian klik linknya dan jawab pertanyaannya. Jangan khawatir, mungkin ini hanya menyita waktu 2 menit atau 3 menit karena soalnya hanya ada 3 dan itu pun multiple choice. Pertanyaan A, B, C, D. Thank you very much for your attention today, and thank you very much for the host, Mr. Kamarudin, in this morning. Saya kembalikan ke host.